Aallakaatitaq Grønlandsbankimiit Air Greenlandimiillu aningaasalerneqarpoq. Unamminerup immikkoortup aappaa tassa aatsaaqqinnaq aallartippoq. Team Nuuk aamma Nagdlunguaq Ilulissaniit. Team Nuuk 14-eraaqqavoq, Nagdlunguaq 10-leraartoq. Unamminermi immikkoortumi siullermi Team Nuummi isertitsinerpaajusimavoq Aviana Kaajammat arfinileraarluni. Nuunu Maria Lukassen, Pilunnguaq Rosing Wille, Nivi Jensen Petersen tamarmik marloriaramik, Sandra Rudberg aamma Malu Skifte tamarmik ataaseraarlutik. Nagdlunguami Navarana Davidsen sisamaraarsimavoq. Sorina Reimer, Aimannguaq Larsen aamma Aila Johansen tamarmik marloraarlutik, Kaaka Nielsenilu ataaseraarlutik. Imminnut angusaqartaatingajaavillutik, unammineq muminneq sioqqullugu arsaramik ingerlapput. Massakkut pissanganassooq arsarnerit qanoq naammassissanersoq. Tassa muminnermi tamarmik soorunami eqqartueqarsimassapput immikkoortup aappaani suut pitsaanerusumik ingerlatissanerlugit. Ilimanarpoq Nagdlunguarmiut uku assersuinerminni siuarnerullutik aammalu uku sukkammata sanimut aamma assersuinerminni unitsinniarsarinerunissaat eqqartorsimassagaat. Aammalu immaqa saassussinerminni bakkit tungaasigut qeqqatiguuallaanngitsoq måleriarniarnissartik. Ingammik Navarana uku isertitai avataaniit bakkit nalaaninngaanneeramik. Tassuuna Nagdlunguarmiut atorluarsinnaavaat qeqqatiguunngitsoq kisianni bakkit nalaatigut isertitseriarnissartik. Aimannguaq Larsen. Nagdlunguaq tassa taamatut isertitseriallartarami. Suu. Aanaas iluatsippaa. Team Nuummiut taliat nalaanut inissittussaagamik timaat nalaanuunngitsoq assissagunikku. Ai. Aviana. Titarneq. Maqqusaammik tummarsimammagu Nagdlunguarmiut arsaq tiguaat. Nå. Takunanngikkaluarpaa. Aamma. Nuunu Maria Iluliarmiuugami immaqa. Ilisarialluinnarlugu tunniutiinnarpaa. Nagdlunguami arsaqataasarnikuugami. Iliginikuusimasaminut, iliginikuusaminut tunniuttoorpaa. Aimannguaq taama toqqissaa isertitseriaqqikkaluarpoq kisianni inissilluannginnamik målmandimut ajornartorsiutaanngitsumik asserneqarpoq. Aamma allaalaartarami klubberisimasamut unammeqqaarneq. Illit aamma. Tassa taamaalluinnarpoq. Misiginikuusimassavat. Nuannaarneq ajornalaartarpoq. Arsaqatigisimasat unammillugit. Nuunu Maria Lukassen. Sukkalluinnartuugami aatsaannguaq kukkussutini utertillugu målinngortippaa. Team Nuuk 15-eraartillugu Nagdlunguaq aqqaneq-marloraartoq. Tassa una system ingerlateqattaarpaat, rundgangimi taasarunarpaat. Suu. Streg anillalluni. Ai. Aamma arsaq tigupallaarlugu siumut. Aviana Kaajammat. Arfineq-aappassaani isertitsilluni. Team Nuuk 16-eraartippaa. Tassa siuaraluttuinnassanerpummi Team Nuuk. Uani mumereerneq kingorna. Nagdlunguup arsaq annaaneersaartariaqassavaa saassussinermini. Taamatut Team Nuuk periarfissanittarami kontrami sukkasuumik saassusseriataarnissaminut. Suu. Arsaq annaagaangamikku Nagdlunguup. Nallunnguaq kukkuluttoqqippoq. Nivi Jensen Petersen pingajussaanik isertitsilluni Team Nuuk 17-eraartippaa tassa. Una arriitsinnaanera takusinnaavarput Avianap aallarluareersoq Nivi tunigamiuk. Ja. Taamaalilluni nammineq arsaq ingerlattussaanagu periarfissangaatsiaq atorluarpaa. Nallunnguamik taamaaliortassaassaaq ulorianarsinerussagunik. Ikioqatigiillutik arsaq. Silataaninngaanniit periarfissagissaarniaraanni taamannak isertitseriaqattaartariaqaramik. Ima taamatut isertitseriartariaqartaramik. Fart på qallunaat tassa taamatut oqaannaraat. Nammineq arsaq ingerlatissagaanni periarfissaq annikinnerusaramik. Annikinnerusaramik. Aimannguaq salloqittaasut godkendilaariarluni stregiminiit titarnermiittuminut Marianne Stefanimut arsaq tunniukkamik. Nallunnguaq 13-eraartippaa. Tassa assammik arsarnermi makkua taaguutikujuit kalaallisut taaguuteqartinnginnatsigit, taamaattumik qallunaat oqariartaasut atortoortarpagut. Arraa aamma. Aamma. Arsaq kilerngorpaat. Anna. Aimannguaq Sandramut tunniuttooramiuk. Aviana Kaajamat arfineq-pingajussaanik isertitsilluni Team Nuuk 18-eraartippaa. Aviana ullumikkut målfesterujoorpoq. Aamma. Aamma unammineq naammassippat, toqqaasoqaluppat, arsarluarnerpaanut. Maannakkut ilimanaateqarnerpaaguna allarunarpoq. Arraa, aamma kiinaannaatigut aaqqagami makkorpallaasannuarsi. Soorunami piaarinngilaq. Aamma arriitsinnaarpoq. Qujanartumik Nivi Jensen Petersen piareeqippoq. Tassa Nivi bænkiminngaanniit orninneqarsimasuuguni. Anillinili. Annernermini. Saassussinerit pingasut, ilaa? Ja. Anisimaqqaarluni aatsaat iseqqissinnaatitaavoq. Ja, inatsisit tassa taakku nutaat inatsisit malillugit. Nutaat malillugit. Siullermik anneraanni, anigaanni ingerlaannaq iseqqittoqarsinnaasarnikuugaluarpoq. Taava makkua immaqa annertuusaartarnerit internationalimik takussaaleraluttuinnartut taakkua killilersimaarniarlugit inatsimmi nutaamik taamatut inatsisiliortoqarnikuuvoq. Nivi. Taamatut ingerlanini arriillinani siumut arpalluariarami taamaasilluni periarfissaq pissarsiarilluarami. Isertitseriartuusaarnermini immaqa sequngernerani assersuisup. Tassa aamma inissaqarluarami finternissaminut. 19-13. Immikkoortoq siulleq aamma målini nikingassutaasut pingasuunnaanikuupput, massakkut arfinilinngorput. Tassa marloriaatinngorlutik. Nallunnguaq kinguaraluttuinnassanngikkini immaqa time outerluniluunniit iliuuseqartariaqarpoq. Suu, ukua immikkoortoq siullermi iluarsinikuusatik iluarseqqinniarsaralugit. Maannginnaq oqaloqatigilaartariaqassapput. Massakkut sukkatsikkaluttuinnarami Team Nuuk. Aviana Asit. Kaajamat. Isertitseqartarami. Aap. Aap, akanna takusinnaavarput. Annassip time out ternissamut allagartaq tunniuppaa. Qanormi oqaaseqassava arsarneq tigoqqinniarlugu atagu tusaassavarput. Navarana, qeqqanut pilaassuugut, Kaaka imaattumut, bakki aappaanut, Aimannguaq uunga bakkimut. Navarana misilisaqattaalaassuugut massakkut Mari anginermut inisseriarlugu, misileqattaarluta, kropsskodeqattaarluta misileraaniarta massakkut allatut ajornaqaaq. Forsvar iluatsinnialersaarilaarniarsiuk, uteraangassi arriippallaaqaaq. Ila qeqqani utertoqarneq ajorami ajoqqu. Aaqqilaarlugu. Forsvar. Arri. Angribertarassi. Pulareertarassi. Forsvari, aaqqinarsiuk. Angribi måleriartarnerat selvfedt ajornaqaaq. Målmandi ikiussuaasi. Attaat. Ama, ama. Sivitsulaartigu putornittarput, sivitsoraangatsigu. Yes, saassussinermini allannguiniarpoq. Navarana qanoq ilillugu taava stregip titarnera killinganiittup, Nuup assersuisuni angineq nummer 11 saavani inississoorooq. Tassa Navarana assersunnginniassammagu. Taava assersuinermini aamma utipallattarnissaq. Aamma ilumoorpoq. Team Nuuk arlaleriaq isaatitsivoq Nagdlunguaq utipallulluni assersuinissaminut piareeqqaneq ajorami. Ja. Louise Berthelsen. Isuaniillaqqittukasiusarami isertitseriallaqqilluni. Tunilluarneqariarami aamma atorluarpaa. Takussuarput illersuinertik massakkut iluatsissaneraat. Nivi. Aviana. Team Nuuk aamma arsarnertik allanngortissimavaat, aka Paneeraq qeqqani inissinneqarsimavoq, Pilunnguaq Rosing Wille anisikkallarlugu, taava aamma Aviana taarserneqarsimavoq, nummer 5, Etna Lyberth isertinneqarsimalluni. Aamma Aviana isertitai amerlagilersimagamikkit. Taamaappoq. Yes, tassa Navarana. NSC-p eqqaasaa avataaniit misileraaqqullugu iluatsippaat Nagdlunguarmiut. Navarana Davidsen ungasianiit inissillualaavillugu arsaq isertippaa. Tassa Nagdlunguarmiut sakkussarilluarpaat Navarana Davidsenip atorluarnerulaarsinnaagaluarpaat taavalu aamma arsaqataasa ikiorluarnerullugu. Målit marluk pissarsiaraluarpaat team timeouternerminni kisianni uani assersuilluannginnamik Nukaaka P. Lyberth isertitsivoq. Nikingassutaasa målit arfinilinngortillugit. Aap, sinaani takanna freeraluartoq tuninnginnamikku. Illuatungaani friivittoq. Takunngitsooramiuk Nukaakap. Takanna Nagdlunguarmiut arsaq tunioraaterujoorpaat. Louise Berthelsen periarfissarsingajavikkaluarpoq. Assersorneqarami frikast. Ai. Tummarsimagamiuk Marianne B. Stefanip. Inissillualaavillugu Aka Paneeraq Rosing Olsenip. Unamminermi isertitani siulleq. Team Nuuk 22-raartillugu. Tassani Nagdlunguarmiut immaqa piareersimavallaannginnerani forsvarimi. Tassa time out-erami eqqartoraluarpaa taanna assersuinermini eqeersimaarnerissallutik. Taamaalillutik pisoqanngitsoorpoq. Tassa sukkanerusumik utertarnissaat sungiusaasuata kissaatigigaluarpaa inissipalluttarlutik. Sandra Rudberg, mianersoqqussummik taavigineqarpoq. Team Nuup arsartuini. Navarana Davidsen sakkortuallaamik tigummisimagami. Aimannguaq. Aamma. Sinaani. Navarana. Aap. Tassa Navarana. Isertitaasa asserpiaanik. Aap, tassa Navarana misileraannerusuuguni iluatsittarpoq. Måleriallaqqissorujussuuvoq. Suu, tikinneqaraluaramiluunniit ilaannikkut aamma tunuarsimaarpasilaarnermi taanna uggornalaarpoq. Immaqa namminissarsiornerulaarsinnaagaluarpoq. Nivi attorneqannginnami periarfissarsingajavikkaluarpoq. Arsarlu pilerngunneranni. Arsaq tammissaartoq. Aap. Titarnerup killerpiaani. Nuunu Maria Lukassen. Fialu Nuunu Maria Lukassenip. Sisamassaat isertitami sisamassaat isertillugu Team Nuuk 23-raatippaa. Nummer 2, Nuunu Maria Lukassen. Tassa minut 15-it sinnilanngorlugit amigaataalerput. Målinik ingerlasoq arfineq-marluupput. Navarana arsatigut sinna, 3 meteriminngaanniit ungasillilaartuuguni taava arsatigut sinna siumut arpareertarluni, arpalluni taava arsatigullugu taava qummut pissilluni. Taamatut isertitseriallattaasuuguni qularnanngitsumik arsaq isertitai amerlangaatsiarsinnaassagaluarpoq. 3 meterimik qaninnermik taamaasilluni imminut mattuttuulaartarluni. Aana sinaanut amerlakkami. Nallunnguami nummer 9, Kaka Nielsen. Kiisami erni time outertitsivoq Jørgen Olsen, Team Nuup sungiusaasua, qanormita oqaasissaqarpa? Hej, forsvarimi takuustregi suli taamatut inissiffigeqattaarassiuk. Illuatungaanut piinnartassaaq streg uani arsi boldi, ila boldi tungaanut saaninnartassaaq streg, streg, lad ham være, eller lad hende være. Susinnaanngilaq uagut ingerlaqqiinnartassaaq. Bakkimi, bakkimut assersuinerput taanna suli ingerlatiinnassavarput ila. Så går vi ud og tackler. Ila, qa hej. Angribimi suli saassussaanerullugit ai. Ila. Oqalunni pituma oqalunni. Tassa taanna immaqa forsvarimi ajornartorsiutigilaartik stregip aarinera iluarsineruinnarniarlugu Ernip team timeout atorpaa. Oqarfigaara arsartuni tassa arsamut qaninneruinnaqullugu stregiminngaanniit allamik naamik imatut nukersorfigivallaarnagu. Aammami siuaqqallualaavikkami. Suu, aamma ukua arsartut marluk paarlannissaat aamma massakkut nutaaq marluk isernikut arsaatiginerullugit aamma taamatut timeoutersoq. Nallunnguarmiut aamma pissanganassapput uku målinik ingerlataasut ikilisinnissaannut arlaannik eqqartuisimassanersut timeouternermi. Ai. Pilunnguaq. Nutaataq målit inuulaarlugit isertitseriaraluarpoq. Nallunnguaq tassa periarfissaqartarput ilaannikkut inissinnginnerani. Kisianni arsaq immaqa ingerlatissimasuuniuk. Ja. Imaattumut, Navaranamut. Team Nuup arsartuini Pilunnguaq Rosing Wille. Minutsini marlunni anisinneqarallarpoq. Tassa assersuisuninngaanniit tikitsereersimagaanni arsaq tunniussinnaanerani tunniutipallullugu pitsaanerpaasarpoq. Taava taanna tunisap periarfissaa aamma anginerisarami. Aatsaaginnaq Nallunnguamut nummer 9 Navaranamut ingerlateqqissimasuuguni immaqa periarfissaq angineq pisimassagaluarpaa. Taamaattorli nummer 2, Sørine Reimer, isertitami pingajussaa isertillugu Nallunnguaq 17-eraartippaa, målinik ingassutaasut arfinilinngorteqqillugit. Oi, kinnoornerminni målmandi anillatsillugu arsartut Arfinilinngortippaat. Tassa imaappoq. Måli inoqanngillat Nagdlunguaq arsaq pissarsaassagunikkut. Isertitseriariaannaapput. Nuunu Maria Lukassen tallimassaanik isertitsilluni Team Nuuk 24-raartippaa. Takanna Annassi. Måleriartikkusullugit arsartali. Illiagaluarpoq. Ai, ala. Taamatut aamma inisseqqipput målmandinik aallartillugu. Ai, qaa måleriarniarit. Tassalu iserpoq. Jee, målmandiat. Paninnguaq Larsen. Isertitsivoq. Tassa taamatut målmandi anillaqqanerani Team Nuummiut uku arsartui arlaat. Målinik inississimasuuguni straffemik 2 minutsimillu. Qanoq pillaatisisissaassagaluarpoq Team Nuuk. Taamaakkami arsartut anipallulluni målmandi isertipalluttussaagaluarpaa kisianni uani periarfissaqannginnamik taanna atorluarlugu Nagdlunguup målimiittua isertitsivoq. Iluatsittuugunik Nagdlunguakkormiut una arsaq isertillugu, unammisaminut qanilliallaqqissagaluarput. Aimannguaq. Navarana. Navarana isertitseriallartappoq assut. Isertitami arfineq-aappassaat isertillugu Nagdlunguaq nitteneraartippaa. Maluginiaraanni paffinnik atorluarpasittaqaaq isertitseriaraangami. Team Nuummilu Nukaaka Lyberth aappassaanik isertitsilluni. Team Nuuk 25-raartippaa. Navarana. Naluara immaqa badmintonertarnikuua, assut paffigippoq. Suu, tassa periarfissanik atorluaqattaarsinnaavai. Aamma. Ai. Ja, Sandra Nalaati isertitseriarami. Sandra saneqqunniarsarisussaassagamiuk. Sandra angisuukasiugami. Ila. Pissippallaarnani assiingaatsiartarami. Sandra angigami. Immaqa talentiaaraangami 2 meter pallipajaartassagunarami. Malu imminut akunnattoortilluni allorarpallaartoorpoq. Nagdlunguaq qanilliallaqqinnissaminut periarfissaqarpoq. Stregimut Nagdlunguup tunniuteriakkani ilaannikkut ersitsippallaartoortaramikkit forsvarerneq atuaruminartumik. Taamaammat. Aamma periarfissaq annikkitsigisoq taama stregimut tunniukkiartaramikkit taamaakkami iluatsippallaarneq ajorpoq. Silataaniittui. Silarnooq killianut. Nummer 8. Aamma misilissinnaagaluarpaa massakkut soorlu Navarana aninerani, Aimannguaq qeqqanut inissitsillugu. Taava Aimannguaq ila silataani una hunnillaqqikkamik. Takussuarput imaassinnaavoq aamma Nuunu una 33-mik kiatilik. Ai. Aimannguup isuani inuerussimasoq maluginngitsoorlugu arsaq anisittoorpaa. Pilunnguaq. Assut putoqqutaarillaqqittarami. Aajunalu iluatsingajavikkaluarpaa straffertitsivormi. Taava Nagdlunguarmi nummer 6, Aimannguaq Larsen, minutsini marlunni anisinneqarallarpoq. Nukaaka. Takanna, Nukaaka. P. Lyberth straffilerpoq. Isertillugulu. Team Nuuk 26-ertillugu. Tassa minutsit arfineq-pingasut sekundit 30 amigaataapput, målillu arfineq-marluk. Nikingassutaallutik ajornakusuussaaq. Nallunnguamut måleqattaapallannianngikkunik angummannissaat. Aamma Team Nuuk massakkut taamatut arsartillugu måleqattaapallannissaq ajornakusuulaassaaq. Uani Kaka Nielsen taamatut ilummoornerani Navarani krydsersinnaagaluarpaa, ila. Assersuisut Kaka Nielsen paagamikkit. Taava. Ai. Nuunu Rosing inissillualaartukasiullugu arsaq iserteriaraluarpaa. Sannerulaa eqqortoorami. Isingajaavoq. Inissaqarluarami, inissaqarluangaatsiarami Nuunu Maria Lukassen. Arfinilissaanik isertitsilluni Team Nuuk 27-erartippaa. Tassa Team Nuuk qeqqaniittuata Pilunnguaq Rosing-Hvidelip pikkoriffigisarami qeqqaninngaanniit isuanut arsaq nikiseriataartarnera. Yes. Nallunnguami Sorina Reimer sisamassaannik isertitsilluni Nallunnguaq 20-erartippaa, kikkunuku team time outertut. Team Nuuk, team time out. Team Nuuk time outerput. Erni qanormita arsartuminut oqaasissaqassava? Aka. Nivi. Hej, 7 minutter kingulliit. Tamaviaaqqeriartaat ila. Ukorsiiqalaaritsi. 7 minutter kingulliit tamaviaaqqilaaratta. Forsvarimi suli taamannak inissiiqattaarluta ila. Innaattu iliuinnassaasi avalappallaalerpata avalaannarlusi aamma nammineq ilissi tassami ornillugit ila fiskerfigilaarlugit ila. Tamaat aamma. Uani minutsini kingullerni siuaqqalluariaramik, Team Nuuk arsartui oqarsinnaavoq immaqa tassami sukataarpallaarunnaramik taannartaa immaqa iluarsiniarlugu una. Team time out. Arsartumik kisianni aamma allannguilaarput, nummer 4, Nivi. Iseqqippoq taava aamma isuaniittut anilluni Akka Paneeraq massakkut iserpoq. Arsartui paarlakaatillattaarput kisianni titarnerup killinganiittua Sandra soorlumi unammineq tamaat isersimagunarpoq. Suu. Krumtapperpasippaat forsvarimi ingammik. Aap. Ai. Ai. Nillualaarikkaluarpaa. Aap. Silataat saamittaqannginnamik talerpittatik atorlualaartarpaat. Aap. Titarnerup killianut. Nuuk, soraluartik annaammassuk Nallunnguarmiut. Team Nuuk ingerlaannaq siumut sukkasuumik saassussivoq. Nuunu Maria Lukassen isertitsillunilu. Målit nikingassutaasut arfineq-pingasunngortillugit. Taakku siusinnerulaartukkut eqqaasagut stregimut tunniuteriartaramikku imatut periarfissaqanngitsoq. Matoqqasoq, taama oqarluaannaraanni. Stregimut tunniussiniassagaanni silataani sulilluaqqaartariaqarami ila, assersuisut aniseqqaarlugit. Suu. Stregi aatsaat inissanippat tunniullugu. Imaluunniit stregi forsvarit aamma avissaarteqqaariarlugit. Avissaarteqqaariarlugit assersuisut. Massakkut taama eqimatigitillit tunniusseriaqattaarneri Iluatsikkuminaattorujussuusarpoq. Ala. Imaassinnaavoq aamma Nagdlunguakkormiut Ilulissani immaqa unammisassaaleqisarsimasinnaassapput. Maani pitsaaqutaasarami holdit Nuummiunut unammisassaqartarami byturneringerlu aajuna Nagdlunguami nummer 4, Berthe Reimer, minutsini marlunni anisinneqarallarpoq. Suu, taanna apeqqutaanngatsiartarami unammisassaqarneq. Sungiusarnerinnaq piniaraanni killeqartarami soorunami. Pissarsiassat. Taava uku tassa byturneringimi ilaasaramik Nuummi illoqarfiup pissartanngorniunnermi. Pilunnguaq Rosing Wille. Isertitami pingajussaa isertillugu. Nuuk, Nuuk. Team Nuuk. 29-raartippaa. Nagdlunguaq 20-raaqqasoq. Minutsit sisamaajunnaarput unamminerup naammassinissaanut. Avaana pississinnaajunnaaraluarpoq. Målmand, Johanne Møller. Aamma tunillualaavikkaluarpaa ilini. Målmandilli Johanninnguaq Møllerip asserlualaavillugu. Ai, inissilluaraluarpaa Navaranap. Tassa tikitsinnginnermini iserteraamiuk ajunngivittarami. Kisianni tassa Tillup amigaatigigamiuk una, arpareerluni ingerlareerluni arsaq tiginissaq ima ingerlalluareerluni. Tassa aamma ersiutaasinnaavoq tassami unammeqatigiinnermi ila amigaateqarneq. Ai. Aap. Maanna puinnartooramiuk. Aap, aamma atsinaaramiuk. Suu, aamma nikerfaannarluni arsaq tigigamiuk. Taavalu aatsaat ila ingerlareermat. Taamaakkami aamma ajornalaarpoq. Minutsit marluk sinnilaarlugit amigaataapput. Team Nuuk 29-aqaaq. Nagdlunguaq 20. Nå. Ai. 20-29. Nagdlunguakkut aqagu. Unammissapput SAK-mut unammisussaassapput. Taava Team Nuuk aqagu Nuummuussapput. Oqaatigisinnaarput una unammineq naammasseriarpat unillatsialaarluta nalunaaqutaq arfineq-qeqqanut angutit aallakaatissaatigit tassa Nuup aamma Norsaq HC-p unamminissaat. Tassani pissanganassaaq Norsaq ippassaq aallartinngitsuuippasikkami GSS-imi unamminermini. Ullumikkut pissanganassaaq. Suu. Qanoq piareersimatigalitik baanimut isernissaat. Naa, ai, ilaminni tunniuttuuguni arsaq kontrolleqarfiginnginnami. Minutsit kingulleq ingerlavoq. Sekundit 45. Una, unamminermi uani arsarluarnerpaat kina toqqagaassanerpoq. Finni illit ilimagisinnaassaviuk? Tassa aamma Team Nuumminngaanneersuuguni, niviusinnaavoq imaluunniit Aviana. Aap. Nagdlunguamiissaguni, målmandia nummer 1 Paninnguaq Larsen. Paninnguaq Larsen. Første halvlegimi arsarlualaavippoq. Suu, aamma Navarana. Aamma Navarana, suu. Saatitsillualaavikkami. Taakku immaqa sisamat arlarissavaat. Nagdlunguup arsartuani nummer 9, Kaka Nielsen, minutsini marlunni anisinneqarallarami unamminermi iseqqinnavianngilaq. Sandra Rothberg titarneq killinganut kisimiivilluni isertitseriaraluarami målmand eqquinnavillugu. Naa. Au. Takanna Aimannguaq. Ai. Aappaluttuligaaq toqqaannaq suaajuna. Qanorpiaq. Susoqarneq. Suu, seeqquminik singernerminiunngikkuni. Siorngasoorlumi aamma annerunaq. Aappaluttulertippoq nummer 8, Nukaaka Lyberth, Team Nuumminngaanniit. Aimannguaq. Soorlumi seeqqumininngikkuni singernermini annerpasippoq. Joo. Ajoqaaq, unammineq naligiiffiunngitsoq. Taamatut naammassilernerani pisoqartoq. Uggornarpoq. Straffemik Nagdlunguaq isertitseriartussanngorput. Takanna Navarana Davidsen piareersarpoq. Aammalumi isertippaa. Taamaalilluni Nagdlunguaq 21-arpoq. Team Nuuk 29-arput. Uani unamminermi paasilaassavarput kina arsarluarnerpaatut, unammilluarnerpaatut toqqagassanersoq. Imminnut unamminermi qiaffigereerpata. Tassami arsartartut kattuffianniit toqqarneqassaaq arsartut uku unammisut arlaat. Kampens spiller er fra Team Nuuk, nummer 3, Pilunnguaq Rosenlinde. Pilunnguaq arsarluarnerpaatut toqqarneqarpoq. Suu, aamma ajunngilaq kisianni Pilunnguaq ullumikkut arsarluanngilaq. Arsarluaraangami arsarluarnerujussuusarpoq takutit. Taamaakkaluartoq ullumikkut arsarluarnerpaatut toqqagaavoq. Pikkoreqaarmi aamma. Tassa oqaatigisinnaavarput. Erniinnannguaq uku unammisut tulliit piareeriarpata. Nalunaaqutaq arfineq-qeqqanut aallakaatitsineq maani Inussivimminngaanniit aamma ingerlassavarput. Aallakaatitaq Grønlandsbankimiit Air Greenlandimiillu aningaasalerneqarpoq.